Амҩатә ныҟәара аганахьала азин еиҿкаареи ашәарҭадареи реикәыршара иазырхо апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ирылҵшәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аҟәшақәа русзуҩцәа ҳазҭоу ашықәс 64 рзы 219 административтә зинеилагарақәа аадырԥшит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы ааба арыжәтә ыжәын атранспорт арныҟәцаразы. Анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы иҟаз ҩыџьа амашьына рныҟәцаҩцәеи ҩыџьа арыжәтә ыжәны иҟази аарԥшуп аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа иҷыдоу азкызаара змоу арота аусзуҩцәа, анаркологиатә диспансер амобилтә лабораториа аспециалист дрыцны, Очамчыра араион аҿы имҩаԥыргоз анҭыҵтәи аусмҩаԥгатәқәа рылҵшәаны. Убас 30 машьына аԥхьатәи рсаркьақәа рыԥшшәахыркра ишьақәыргылоу анормақәа еиланагон азы аԥшшәахәытә плионкақәа рымхуп, уи азы иахәҭоу аԥкаанҵа шьақәыргылоуп. Апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа ареспублика зегьы аҿы есуа ихы-иҽны имҩаԥысуеит.